Já, Bjarni, 1-0 tap úr leiki bikar. Hvernig svona tilfinning svona strax til leik? Já, þetta var bara hörkuleikur og hefði alveg skemmt að dotti okkar megin. Ég var hérna að slá að skot vera í stöðunni 0-0 og heilt yfir bara að var frammistaðan framúrskarandi hjá mínum mönnum og hérna vorum ógnuðum fengum þó nokkur hot og sem að við sköpum hættu og þeir rettu hérna bara í lokin til dæmis. En þeir skoruðu reyndar mjög fallegt mark og vel afgreitt en Marki vildi nú meina að hann hefði kannski átt að vera búin að fá rautt spjald í leiknum áður. En þetta svona þetta voru svona lítil atriði sem að kannski táringarnir höfðu fram við okkur. Það voru ekki margir endilega sem byggjast kannski við að myndu veita ykkur ykkur eða þið myndu veita káringum ykkur á mótspynu þannig séð en hérna þið heldur betur, já, sýndu þeim, já, góða mótspynu og bara gáðum þeim hörkuleik. Já, þetta var hörkuleikur. Þetta var raunvægilega alveg 50-50 leikur og frammistaðan í fyrri hálfleik hjá okkur var mjög góð og fannst ég hérna svona aðeins svona Eftir kortir í seinni hálfleik og fannst með káringandi ná svona kannski betri tökum á leiknum en við náum að ógna þeim alveg fræl ógna þeim hérna í lokin og hérna þannig að þetta var bara eins og ég segið, lítla atriðin duttu með þeim og vel afgreitt mark. Hvað fannst þið svona vanta hjá ykkur til að stela þessu? Já, fannst vanta kannski og fengum góða stöður hérna í svona seinni partinn í seinni hálfleik sem hefði geta kannski farið betur með. Það er kannski nær markinu, ekki tapa boltanum heldur svona komið okkur í betri stöðu til að setja boltan almennilega á ramma. Þetta er henni fyrsti leikurinn í sumar sem er tapið og það þurfti KR til. Já. Þetta er búið að vera bara fínt hjá okkur hérna, í sumar og hérna frammistæðan í þessum leik var líka mjög góð. Sko. Gengur eitthvað erfilega að halda mönnum á jörðinni? Já, það verður bara að koma í ljósa. Það er hérna töff vika framöndan og hérna og fyrir neðri deildar lið er ekki gert ráð fyrir að þau komist áfram og að þá þarf að hliðra til í móti og þétta prógramið og við verðum bara að taka því. Gangi vel. Já, takk.